สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุนิลครับในวันนี้เราจะตั้งใจบน Principal Component Analysis อันนี้คือวิธีการเอื้อนเพื่อ unsupervised learning ไม่รู้ว่า outcome แต่ว่าอันนี้คือแปลกนิดหน่อยจาก k-means อันนี้คือแตกต่างระหว่างนี้คือนี่แหละ k-means คือ k-means จะทายทั้งหมดข้อมูลของเราและพยายามแยกถึงเล็กๆ cluster และพยายามใส่ทั้งหมดข้อมูลของเราข้างในกลุ่มของเอง Principal Component Analysis จะถ่ายทั้งหมดข้อมูลของเราและลบข้อมูลของเราจะไม่มีสำคัญข้างใน dataset ของเราบางครั้งคงคิดเกี่ยวกับ PCA เหมือน compression or compression algorithm or consolidation algorithm แค่อยากเลือกข้อมูลสำคัญมากที่สุดจาก dataset ของเราและหลังจากนั้นอยากใช้ k-means clustering หรือถ้าเกิดว่ามีข้อมูลหรือ outcome อยากเห็นว่าเปรียบเทียบกับ outcome อย่างไรหลังจากเราแยกข้อมูลเยอะมาก so วันนี้จะแสดงว่าใช้ PCA Principal Component Analysis อย่างไรและ evaluation ทำให้อย่างไรด้วยครับ alright so เราจะทบทวนPrincipal Component Analysis ใช้อย่างไรครับ so เป็น unsupervised learning ไม่รู้ outcome generally ใช้เพื่อ reduce large data set down to a smaller manageable one แยกข้อมูลสำคัญมากจากข้อมูลไม่มีสำคัญใช้ PCA ใช้มีทำตัดสินใจข้อมูลของเราเป็นที่ดีที่สุดหรือสำคัญที่สุดข้างใน analysis ของเราและใช้แค่ analysis ไม่เคยใช้เพื่อ outcome หรือ be results pros ดีมากเพื่อ compression หรือ consolidation ของข้อมูลของเราและง่ายมากเพื่อ export dataset เพราะว่าถ้าเรามี dataset เป็น100 megabyte แยกถึงอาจจะ 1,000 kilobyte who knows so we can compress a lot of data แยกทั้งหมด noise ของเราครับและหลังจากนั้นมี cons scaling the data เป็นสำคัญมากที่สุดใน PCA มีปัญหากับ end result ของเรา end result ของเราจะไม่รู้ว่า columns จริงๆสำคัญมากจาก original data frame so ข้างใน memory ข้างใน mathematics จะใช้แค่เบอร์จาก data frame จริงๆ original ถึง data frame analyzed so data frame analyzed จะไม่มีสัมพันธ์ระหว่างกัน data frame ก่อนครับ so it's really hard ไม่รู้ว่า column นี้สำคัญไม่เคยมีเรียนรู้เกี่ยวกับนั้น analysis ของนี้เป็นยากมากลำบากนิดหน่อยและมีปัญหาถ้าเกิดว่าเราจะลบข้อมูลกันไปจะมีปัญหาข้างใน prediction ในอนาคต so it's a balance เก็บข้อมูลเท่าไรจาก original data frame ข้างใน new data frame และลบกันไปหรือเก็บกันไป so หลังจากนั้นจำเป็นต้องเลือกกี่ components เราอยากเก็บจาก original data frame จำเป็นต้องหาวิธีการ manual ไม่มี automation คล้ายกัน k nearest neighbors คล้ายกัน k means ไม่มีวิธีการเพื่อนั่นข้างใน PCA alright so เราจะใช้ dataset จาก sklearn datasets so let's get to it and import all of our libraries first so we can see what's going on import pandas as pd import numpy as np import seahorn as sns import px or plotly.express as px และคิดว่ามี import matplotlib.pyplot as plt from sklearn preprocessing เราจะใช้วิธีการอื่นเพื่อ scaling import min max scaler from sklearn pca decomposition ขอโทษครับ import pca และ from sklearnไม่มี metrics so maybe we'll stop there and just do these และผมเริ่ม dataset from sklearn datasets import load breast cancer alright so load data t rec so let's load our data so data คือ load breast cancer และหลังจากนั้นมี
ข้อมูล data ดูอย่างไรครับ so มี array ของข้อมูลของเราข้างใน array นี้มี target ด้วยครับ so มีข้อมูล outcome แล้วแต่จริงๆไม่ใช่ outcome ตอนเริ่มใช้ outcome ล่าสุด at the very end และมี target names คือ malignant หรือ benign ถ้ามีหรือไม่มี present not present และสุดท้ายมี feature names แบบนี้ so จริงๆไม่ต้องสร้าง data frame we don't need to create a data frame but I will so we can explore the data so เขียนว่า df equals to pd.dataframe data.data และ columns คือ data.feature names และจะเพิ่ม target ของเรา df target equals to data.target และเพิ่ม target don't have to และ df.head ดูอย่างไรครับ so มีหลายข้อมูลข้างในนี้มีหลาย columns และมี target สุดท้ายของ dataset ของเราครับ so เพิ่ม target ด้วยครับ if we take a look at df.info เห็นว่ามี569 entries และมีหลาย dimensions มีหลาย features มี30 features และมีอีกหนึ่งเป็น target all right so let's take a look at a SNS plot df.sns or sorry sns.pairplot gub df และใช้ hue ของ target และเห็นว่า target ว่ามีข้อมูลoverlapping หรือดูอย่างไรครับ maybe we glean some more information maybe we see some pattern maybe we see some sparseness or density so อันนี้จะใช้เวลานานมาก okay so เห็นว่า this took a long time แต่ว่าอยากแสดงว่าข้างในข้อมูลของเรามีหลาย features และมี target ด้วยครับและมีข้อมูลแยกข้างใน2ส่วน so มีรูปแบบที่ในข้างในนี้ and at first glance it doesn't really look like there's a whole lot of patterns แต่ว่าทีนี้มี linearity so มี linearity เยอะมากระหว่างทั้งหมดนี้ there's some visible patterns in here มีข้อมูลที่นี่อาจจะมี linearity so we see strong relationships in linearity และมี clustering capability ด้วยครับ so มีหลายข้อมูลที่นี่แต่ว่า this is so much data อันนี้คือข้อมูลเยอะเกินไปอ่านอย่างไรรู้ว่าข้อมูลข้างในนี้เป็นสำคัญหรือไม่มีสำคัญไม่รู้ก็อยากแนะนำว่า PCA เพราะว่ามีข้อมูลเกินไปอยากแสดงว่า visual skateboard whoa this is so much all right so dwindle down or ทำให้มีข้อมูลเล็กกว่านี้อย่างไรครับใช้ PCA ได้ครับ all right so what we're going to do is ใช้ x ข้อมูลของเรา so df.columns ดูอย่างไรครับมีทั้งหมด columns แบบนี้ so เราจะลบ target ของเราข้างในนี้ so let's create an x value and apply min max scalar to the x values so x คือ df.columns และมีทั้งหมดถึง -1 so x.head ดูอย่างไรมีทั้งหมด column ไม่มี target ที่นี่ครับ perfect so now let's scale using min max scalar so scalar equals to min max scalar will reduce each column to a number to a float between 0 and 1 so column นี้จะเปลี่ยนไปถึง0ถึง1เปลี่ยนไปนี้ถึง0ถึง1เปลี่ยนไปนี้ถึง0ถึง1ทั้งหมดนี้คือ0ถึง1แล้วและนี่ไม่มี0ถึง1 so อยากเปลี่ยนไปทั้งหมดนี้คือ0ถึง1 in respect to the column itself so ข้างใน column worst radius อันนี้25จะมี column float มากกว่า24มากกว่า23มากกว่า14และมากกว่า22อันนี้คือมี column น้อยกว่า22อันนี้22น้อยกว่า23 so to find a way to put every column into 0 to 1และเปลี่ยนไป standard scalar นิดหน่อยเพราะว่าคิดเกี่ยวกับ min max คล้ายกัน standard scalar โดย column standard scalar เป็นทั้งหมด data frame scale ถึง1 สิ่งที่
So that's the difference ระหว่าง min max is a per column. So min max is per column. Standard scalar is for the entire data frame. So if ถ้าอยากใช้ทั้งสองรวมกัน if you want to use both together, use min max scalar first and then standard scalar on top of that. So ทีนี้วันนี้เราจะแค่ใช้ min max scalar ไม่ใช่ standard scalar แค่อยากเก็บทั้งหมดข้อมูลเป็น in their original form เพราะว่า PCA จะไม่มีอยากcommon value แค่อยากเห็นว่าทั้งหมดนี้มีสัมพันธ์กันหรือไม่มีสัมพันธ์กัน but we need to have all of these values in some type of equal x or y distribution. So ใช้ min max scalar ได้ครับใช้ scalar min max scalar และเราจะใช้เปลี่ยนไปนี้ถึง data frame. We are going to create a data frame for exploratory analysis, but it's not necessary. So จริงๆเขียนว่า x equals to pd.dataframe และ scalar.fit underscore transform ข้างใน1อันดับและเขียนว่า columns คือ df.columns colon -1 ใช้วิธีการแบบนี้ได้ครับและเขียนว่า x.head ได้และเราจะเห็นว่าข้อมูลของเรา original มี worst texture และ worst radius คือมีมากกว่า1ประมาณ20 17ประมาณทาง20 so worst where did it go worst texture worst radius ทีนี้น้อยกว่า1ทีนี้ทั้งหมด column ของเราระหว่าง0ถึง1 so it's a very column independent thing and now we have 0 to 1 in every column. Okay, now we can instantiate our PCA component and fit our model. So model เท่ากัน PCA และข้างใน PCA มี n components และมีสิ่งที่อื่นไม่ต้องคิดเกี่ยวกับทั้งนี้ไม่ต้องใช้ทั้งหมดอื่นนี้ power iteration iterated power ไม่ต้องเปลี่ยนไป any of these แค่ใช้ n components ข้างในนี้และจริงๆ n components เราอยากใช้ข้อมูลเล็กมากผมจะใช้เบอร์ c และเปลี่ยนไปในอนาคตแต่ว่าแค่อยากแสดงว่าถ้าเกิดว่ามี c ดูอย่างไรครับ so we do a model fit และหลังจาก model fit นี้ model dot components ดูอย่างไรครับอันนี้ทั้งหมด components ของเรา so อันนี้คือเบอร์1 component ที่นี้1 component ที่นี้ or component ที่2ที่นี้และ component ที่3ที่นี้ครับ so we can graph all of these ข้างใน bar plot ได้ครับ so let's go ahead and look at the actual components. Oops. Look at the actual components and get a SNS heat map ก็ดูครับ heat map ไม่มี bar plot heat map for these components and get an idea of where they came from. So จริงๆอันนี้คือ30สิ่งที่ข้างในนี้ครับ so we'll have a total of roughly 30 elements in here. So we have 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 so มี 30 component ข้างในนี้30 component ข้างในนี้มาจากที่ไหนมาจากที่นี้ครับ so that's all a summary of these points. So each one this is a summary of this column อันนี้คือ summary ของ this column นี่คือ summary ของ this column so เราเห็นว่าโอเคเห็น summaries ทั้งหมดรวมกันอย่างไรครับ so เปลี่ยนไปนี้ถึง data frame ได้ครับ so df underscore components equals to pd.dataframe we want to see the relationship between the components from the model and the actual data points from the data frame. Remember, this data is obfuscated, but we can still see the relationship. So, me model dot components, let me columns could model dot feature names in. So meet df components, so try sns.heatmap
df underscore components ได้ครับและมีดูแบบนี้ครับ so มี4สิ่งที่0 1 2 and 3ศูนย์เป็น the best so most correlation up here และมีทั้งหมด columns เราใช้มีสัมพันธ์กันระหว่างอยู่ที่นี้ครับ so we have the least correlated column here second most column or second least column coordinated here the thirdและfourth so it looks like a lot of correlation between this column there's really one main column or one main value ระหว่างทั้งหมดเป็นมีสัมพันธ์ so basically what this is saying is ทั้งหมด0อยู่ใน 0ข้างในนี้ตัวอย่างเช่นว่า the zeroth element out of all of these ข้างใน heat map คือสำคัญมากอยู่ข้างใน components ที่ไหนไม่รู้จริงๆแต่ว่า we have a df component so if we took a look at the df components dot head ที่นี้เห็นว่าที่นี้และมีไฟนี้ถึง heat map so found a correlation ระหว่าง all of these และอยู่ข้างในนี้ if we did a cluster map sns dot cluster map ห้องนี้มี df underscore components whoopsดูอย่างไรครับดูแบบนี้และเราจะเห็นว่ามีระหว่างกันมีอย่างไรครับ so we have a correlation between mean texture worst texture มี correlation ระหว่าง fractal dimension error so ถ้าเกิดว่าอยาก explore data ได้ครับ and we have the most amount of correlation right around here in this area so we see up in here is the color chart the least amount of correlation down this way all right so with that อยากเห็นว่าใช้ข้อมูลดูอย่างไรทำไมสัมพันธ์กันระหว่าง correlation ของเรามี4สิ่งที่ so let's take a look at the correlation between those there we go มีสัมพันธ์มีความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลของเราอันนี้คือสำคัญมากที่สุดแต่ว่าจริงๆรู้ข้อมูลมาจากที่ไหนไม่รู้และหลังจากนั้นมี the second most important column เป็นที่นี่มี third and fourth most important column ที่นี่ครับและมีแค่30สิ่งที่จาก data frame ของเรามีทั้งหมดคือ30สิ่งที่ข้างใน data frame ของเราและแยก or ลบมากกว่าลบ26 column และมีแค่4 column ตัวนี้และเราลบ even further เพราะว่าเราเห็นว่า3และ4ไม่ดีด้วยครับ so let's run this a little bit differently และใช้ component let's do it with 10 components this will be pretty big and ใช้อีกครั้งได้ครับ so let's do this our heat map is a little crazy our cluster map and our components are a little crazy เปลี่ยนไป cluster map ด้วยครับแค่อยากเห็นว่าดูอย่างไรกับ10 component ดูอย่างไรครับ so we have our 10 components here we have a relationship between 0 and 1 for sure และหลังจากนั้นไม่มีสัมพันธ์กันระหว่างข้อมูลอื่น so 2 and maybe 5 have a relationship 9 and 8 3 and 4 6 and 7 but 0 and 1 really และเราจะเห็นว่าที่นี่ whoa there's really one column that has most of the information most of the correlation และเราจะใช้ component นั้นได้และลบ column 2 ถึง 9 ได้ so 0และ1เราจะเก็บ2 ถึง 9 และ1 we don't really even have to keep this one แต่ว่าดีเพราะว่า it's not bad to keep it alright so ถ้าเกิดว่าเราเก็บข้อมูลนั้นอย่างไรครับ so we're going to grab that information และใส่ข้างหมดข้อมูลข้างใน data frame ด้วยครับและข้อมูลนั้นมาจากที่นี่ครับ so we're going to turn it into a data frame from transform so มี model fit ใช้วิธีการ transform ได้ครับ so let's turn this into an actual data frame let's get the actual data and turn it into a data frame so components ไม่มี actual data components แค่ summary ของข้อมูลของเราแต่ว่าจริงๆไม่มี actual data อันนี้คือข้อมูลมีสัมพันธ์กันระหว่าง principal component analysis model และ data frame so this is not our real data we have one more step to get the real data that we want to use ข้างในอนาคต so we have to use the transform method to get the actual data และใช้ทั้งหมดข้างใน1 step ได้ครับ so we have model PCA equals to or PCA n underscore components มี2 components และมีmodel output equals to model dot fit underscore transform และมี x ใช้ที่นี้ได้ครับ so จำไม่ได้คิดว่าเป็น x ที่นี้ด้วยอย่าใช้ x scale values คือ x so เห็นว่า model output ดูอย่างไรครับ so if we look at model output ดูอย่างไรครับ
model output ดูแบบนี้มี1 column ที่นี้มีทั้งหมด values จริงๆครับและมี column ที่นี้มีทั้งหมด values ด้วยครับ so ใช้วิธีการ df output equals to pd dot data frame และข้างในนี้มี model output และมี columns ใช้ column 1และใช้ column 2 alright so มี df underscore output dot head ได้ครับและมีข้อมูลที่นี่ถ้าเกิดว่าเห็นว่า info df underscore output dot info ดูอย่างไรมี569 entry แต่ว่ามีแค่2 column so this is compression algorithm มี9 kb usage these are our most important values อันนี้คือ value สำคัญมากที่สุดจาก original data frame so ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า original data frame df info มี569 entries และมี137 kilobytes so we've reduced it more than almost 15 times so 15 times reduction ข้างใน data frame ของเราจาก9ถึง or จาก137ถึง9 kilobytes และลบ30 values ของเรา30 features ถึง2 features และมียังมีทั้งหมด rows ด้วยครับ so now เพิ่ม target บนนี้ได้ครับ so if we wanted to we can say df underscore output target equals to df target และเขียนแบบนั้นและ df dot info เห็นว่า df underscore output dot info มี target column มาข้างในนี้ได้ครับ so df underscore output dot head ดูอย่างไรมี target ดูแบบนี้ครับ so now ผ่านถึง logistic regression ได้ครับเพราะว่าเราเพิ่ม target we have an outcome ข้างในนี้ and now we can treat this เหมือน dataset ธรรมดาได้ครับ so after adding in the outcome or the target normally we would not have a target and we would use k-means or some other algorithm but this time we do have a target so we do have a target so we can see how it did เปรียบเทียบระหว่างทั้งสองได้ครับ so compare between logistic regression with the original data frame and this one so let's do it with the original data frame so ใช้ train test split ได้ครับ so from sklearn dot model selection import train test split from sklearn dot linear I'll use import logistic regression และใช้วิธีการที่นี่ x equals to df yeah that's fine dot df dot columns colon -1 y equals to df target train test split ไม่ใช่ scaling ข้างในนี้ I don't want to confuse the situation even more it is already confusing enough as it is so แค่อยากแสดงว่าใช้วิธีการนี้ and why can I not use train test split there we go ใช้วิธีการได้และเราจะเปรียบเทียบ original data frame กับ output ของเรา and they might be very similar แต่ว่าแค่อยากแสดงว่าใช้ทั้งสองนี้อย่างไรครับ so we can do model equals to logistic regression และ max iterations ถึง say 1500อาจจะใช้ 2,000 เพราะว่ามีข้อมูลใหญ่มาก and we can do model dot fit x underscore train y underscore train และ predictions equals to model dot predict x underscore test และ print classification confusion matrix และ y underscore test และ prediction และ classification report
นะครับและเห็นว่า we have about a 98% accuracy and we need to increase our iterations to, let's say, 5,000. Let's see what happens. So 98% accuracy, pretty decent, not bad. So predicted 2 wrong on each side, false positive, false negative. Okay, so that's our DF column. Now try DF output column ได้ครับ so let's do it with the DF underscore output from our PCA data frame. All right, so copy นี้ได้ครับ we have x คือ df underscore output df underscore output -1 df underscore output target. All right, so มีข้อมูลนั้นแล้วครับ and why do I do that? df underscore output columns. There we go. และหลังจากนั้นใช้ model.fit or model equals to logistic regression, max iterations. Hopefully we need less iterations, so that should be enough. Let's try 500 just to see what happens. Model.fit x underscore train, y underscore train. และ prediction equals to model.predict. และ x underscore test. และมี prediction เหมือนกันจากข้างบน so we can copy this. Actually, let's make this one a output and print prediction underscore output prediction underscore output. และเห็นว่าที่นี้ did I not max here? And we get less. Okay, so not a great performance. So this might be a case. อันนี้อาจจะเราลบข้อมูลเกินไปอาจจะที่นี้แต่ว่ามี target ใช้อย่างไรครับ so really just want to show how PCA can reduce data สำคัญมากที่นี้คือลบข้อมูลของเราแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ข้างใน logistic regression dataset อาจจะมี data might suffer might not who knows แต่ว่าแค่อยากแสดงว่าใช้อย่างไรครับ and if we want to toss this into k-means clustering ใช้วิธีการได้ด้วยครับ so from sklearn dot cluster import k-means และใช้วิธีการข้างในนี้ได้ครับ so x equals to df underscore output และใช้ call 1 call 2 dot values และไม่ต้อง scale ไม่ต้องทำอะไรบ้างเพราะว่ามีแล้วถ้าเกิดว่าอยาก standard scaler ข้างในนี้ทำได้แต่ว่า values เล็กแล้วครับ so we don't really need to so ใช้ inertias equal to วิธีการนี้และ for I in range ถึง let's say 30 ใช้วิธีการ model equals to k-means และ n underscore clusters คือ I model.fit x และ inertias.append และมี model.inertia และหลังจากนั้นมี inertias print นี้ได้และมี px.line x equals to range 1 ถึง 30และมี y equals to inertias และเห็นว่าที่นี้มี elbow ประมาณ6 so we can separate our data into 6 parts ถ้าเกิดว่าอยากใช้2ใช้ได้เพราะว่ามี outcome 0 and 1แต่ว่าI'm going to use 6และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรใน maps ของเราครับ so let's grab this one more time และเห็นว่าวิ่งนี้กับ6และมี plt fig ax equals to plt dot subplots and we'll go ax dot scatter มี df underscore output มี colon มี location call 1มี df underscore output มี colon call 2มี c value คือ model dot labels ดูอย่างไรครับ and ทำไมmaybe x equals to และ y equals to
oops dot location ขอโทษครับ There we go. So เราเห็นว่า separation ดูอย่างไร and that's a pretty good separation for our data 1 2 3 4 6 5 or 1 2 3 4 5 6 Oi, cannot count today. So that is how we would use principal component analysis, the logistic regression ถ้าเกิดว่ามี output หรือ K means clustering และหลังจากนั้นใช้ prediction ได้ครับ so จริงๆคือสำคัญมาก again it is really the reduction of data here and here and maybe we lose some vital information we might อันนี้คือมี 3% ลบข้างใน prediction ของเราครับ so it's a trade-off whether we want to save data หรือไม่อยาก save ข้อมูลของเรา can we give up on the prediction is that okay do we need the full data set for an extra 3% ถ้าเกิดว่ามี1 terabyte ของข้อมูลของเรา do we really need to manage 1 terabyte of data or 1 petabyte of data crunch that down so this is helpful to reduce ข้อมูลของเราครับ alright so with that แค่อยากแสดงว่าใช้ PCA อย่างไรถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้เขียนใน YouTube ได้ด้วยครับแล้วเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody